Okay, זאגט די הייליגע מחבר, סימן נ ג, סעיף ו'. ווי איז סעיף ו' דא? אה, so וואס זאל מען היינט רעדן? היינט וועט מען רעדן פון צו מ'דארף האבן א בארד, צו מ'דארף נישט האבן א בארד, א בעל תפילה, א יונגל צו א יונגל קען דאווענען, צו ס'איז דא אמאל וואס א קינד קען אפשר יא דאווענען. אה. דאס וועט מען זען דא. So זאגט די הייליגע מחבר סי' ו', אין ממנין אלא מי שנתמלא זקנו, ס'האט זיך אנגעפילט זיין בארד, דער מיינט נישט אז האט אפאר קליינע פיצי שערות, צוויי דריי בארד זאכן דארט, ס'האט אנגעפילט זיין בארד, אזוי ווי מ'זאגט א מענטש האט א פולע בארד. מפני כבוד הציבור, ס'איז א כבוד פאר די ציבור, און די כבוד פאר די ציבור מיינט ס'איז בעצם כבוד פאר'ן אייבערשטן. אבל באקראי, אבער א צייטווייליגע זאך, ס'הייסט ער האט געטון עפעס, ס'הייסט נישט, איך מיין צו זאגן אז ס'איז צייטווייליג אז ער איז די בעל תפילה, ס'הייסט מ'האט נישט קיין בעל תפילה נעמט מען די בעל תפילה, אזוי האט מען שוין געזאגט, ס'איז געווען אסאך מאל וואס אמאל האט מען געהאט א בעל תפילה, ס'איז געווען אייביג די בעל תפילה, אבער אויב איז נאר א שטיק צייט משבוע שתי שערות, אויב ער ברענגט צוויי שערות יכול לירד לפני התיבה קען ער זיין דער חזן, ובלבד שלא יתמנה מפי הציבור, ער זאל נישט ווערן, די ציבור זאל אים נישט אוועקשטעלן, אויב מפי השליח ציבור, דאס הייסט דער שליח ציבור נעמט אים כאילו זיי במקומו, ממנה אותו להקל מעליו, ער זאל נישט אייביג דארפן דאווענען, להתפלל בעד אלוקים רחוק ידועים, אז אויב מען נעמט א באוויסטע צייטן עט זיין א פראבלעם. ס'איז למשל ס'איז דא א שבט הלוי די שול האט עפעס עפעס א שטיקל כאילו אזוי ווי א נאכט סדר זיי מאכן פאר בחורים אלע בחורים קענען קומען און זיי שטעלן צו מאכן זיכער דו האסט חברותות כ'האב געהערט ס'איז א very שיינע זאך דארט actually דא אסאך בחורים דא שבט הלוי דא די וואזנער שאטא די יא די וואזנער whatever. So דארט איז דא כ'מיין אסאך אינגעלייט אויכעט, איז דארט שטעלט דארט מאכן זיי אז אלע בחורים, ס'איז דא let's say 20 בחורים, יעדע בחור מוז דאווענען איינמאל א חודש, איינמאל א חודש מוז ער צוגיין צום עמוד. איז דאס א פראבלעם אדער נישט קיין פראבלעם? So בעצם האט מען געקענט זאגן, אזוי ווי ס'שטייט דא, אז אויב לעתים ידועים, אז אפילו איינמאל א חודש גייט ער צו, אויב ער דארף צוגיין, מ'ווייסט זונטאג איז יענקל געהאפטיג, יא? איז אויב דיין טאג איז זונטאג און דו מוזט צוגיין דעמאלטס, איז דאס הייסט עתים ידועים, איז פשטות וואלט געווען א פראבלעם צוצושיקן א בחור אויב ער ווייסט דאס איז זיין צייט צוצוגיין. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן כ ג, דאס הייסט נישט דווקא קטן, מיינט זאגן איינער וואס האט נישט קיין בארד. הציבור, ואין הציבור יכול למחות על כבוד בזה, די ציבור קען נישט מוחה זיין, פארוואס טאקע קענען זיי נישט מוחה זיין, אזוי האט מען געזאגט, זאגט די טז וואס די סברה איז, וויבאלד כבוד הציבור מיינט נישט דא דווקא די כלל, ס'מיינט אויך די כבוד פון די שכינה, אז קענסט נישט מוחה זיין אויף די כבוד פון די רבונו של עולם, ס'נישט קיין כבוד אז מ'גייט צושיקן אזא איינער זאל בעטן פאר אונז, באקראי. אבער באקראי, צייטווייליג, ס'הייסט ס'איז געשענט אז מ'שיקט צו איינעם וואס האט נישט קיין בארד דאס קען מען. כל זה בשמות השנה, אבל בתענית ובראש השנה ויום כיפור אפילו באקראי אין מורידין למי שלא נתמנה זקנו, אויב ער האט נאכנישט קיין בארד איז אפילו ס'איז מ'האט נישט קיינעם, let's say איך ווייס מ'האט זיך געטראפן ראש השנה אן קיין בעל תפילה, מ'איז נישט דא קיין צווייטן און מ'וויל אים צושיקן, איז ראש השנה און יום כיפור איז א שטיקל פראבלעם. וגם בזה אין להקל, אפילו די מחילת הציבור, די עולם איז מוחל, די זעלבע זאך ווי פריער, קענסט נישט מוחל זיין אויף אזא זאך, אויף שנה יום כיפור דארף מען מער מחמיר זיין, און קען אפילו באקראי אויך נישט. מביא שתי שערות, איז געשטאנען דא אויב באקראי, אויב ער האט שוין געברענגט צוויי שערות, אין אנדערע ווערטער איך ווייס שוין א גדול קען ער יא זיין א בעל תפילה, רוצה לומר, אחר שהגיע ל י ג שנה, ער איז שוין דרייצן, דקודם לא מהנה השערות, פאר דרייצן יאר אלט הייסט ער נישט קיין גדול מיט שתי שערות. ואמר גאר וואס שכתוב דמסתמא אין צריך לבדוק אחר השערות בזה, מ'דארף אויב ער איז דרייצן ז נעם איך אן אז ער איז שוין א גדול, דבדבר דרבנן אז לינא בתר ריבה שמביא שתי שערות באותו זמן נעם איך אן אז ער איז א גדול. ואין פרי מגדים שכתוב לרמב ם דסובר תפילה דאורייתא, אויב איך האלט ס'איז א דאורייתא, תפילה איז א דאורייתא, און זיי זענען זיי דאווענען פאר די עולם זענען דאווענען אנשטאטס דיך איז יהיה אסור להש"ץ הזה להוציא ידי אחרים בתפילה עד שנדע בוודאי שהביא שתי שערות עיין שם. און בעצם אלע זאכן, any זאך וואס איז א דאורייתא דארף דארף מען האבן. דארף מען זיכער מאכן אז עס איז א גדול, און any רוב זאכן זענען דארף נישט זיין זיכער. עס קען גיי איך ווייס פאר א זכר אויב מען האלט ס'איז א דאורייתא אדער אזעלכע מיני זאכן דארף מען וויסן אז א גדול דארף ער זיכער מאכן אז עס איז טאקע א גדול סיי ער האט 13 סיי ער האט שתי שערות. ידועים, ער זאל נישט דאווענען צייטן וואס ידועים. וואס מיינט ידועים? וואס הייסט ידועים? סאו קודם כל זה ווען הווה קביעות לא עושה איתם, אויב ס'איז א קביעות, אפילו ס'איז א קליין שטיק קביעות, הייסט עס שוין א פראבלעם, און מ'טאר נישט ממנה זיין איינער וואס האט נישט קיין בארד. אין בכלל זה אם מניהו הקהל שיהיה מוכן להתפלל, אם לפעמים לא יהיה החזן בית הכנסת שיעמוד זה להתפלל. אויב די מענטש האט אוועקגעשטעלט דא א בחור, און ער זאגט אים דער בחור וואס האט נישט קיין בארד, יא, ער שטעלט אים אוועק, ער זאגט אים, דו זאלסט שטיין דא, אז ווען אונז האבן נישט קיין בעל תפילה, עסטו דאווענען. אה. איז אין זה איסור כלל. פארוואס? דאין זה מקרה קבוע, כיוון שאפשר שלא ירד כלל לידי כך. דו ווייסט דאך קיינמאל נישט אויב ער גייט צוגיין, ולא עשה בקבוע אלא לאותם ידועים שבאותו העת הוא קבוע. בוודאי. נאר דו ווייסט קלאר אז ער גייט דאווענען די צייט. ובח ואל ירא בחולקין דגם זה מקרא קביע דלא מקרא ארע אלא כשלא נתמלא כשלא נתמנה כל עיקר. ס'דא די בח מיט די אל ירא וואס זיי האלטן אז דאס הייסט יא א קביע, בקיצור האבן מחלוקת אז אויב ער שטייט דא גרייט צו קענען דאווענען צו דאס הייסט א קביע צו נישט. so צוריק צו אונזער בעל תפילה, right, לכאורה אויב איך זאג אז יעדע איינמאל א חודש דאווענט דער בחור, יעדע זונטאג יעדע מאנטאג דאווענט ער, יעדע איך ווייס וואס, אפילו איינמאל א חודש, לכאורה הייסט דאס קביעה, איז לכאורה יעדעם א פראבלעם. אבער זיי ברענגען דא אויפן זייט אז אסאך האלטן אז אויב רוב פון דעם מנין, די עיקר פון דעם מנין איז א מנין פאר קליינע בחורים, 13 יעריגע בחורים, איז דעמאלטס קענסטו, איז דעמאלטס איז נישטא קיין פראבלעם פון כבוד הציבור. כבוד הציבור'ס פשט איז אז ס'איז דא אויפגעוואקסענע, יא, אבער אויב נישט, ווי למשל ישיבות בעיקר, יא קליינע ישיבות איז דא יונגערע בחורים, איז זיכער אזוי אז דעמאלטס קען מען צושיקן אפילו עס א באשטימטע זמן, איז די מנין דארט און די שבט הלוי דארף מען קוקן דארט, כ'ווייס נישט ווער איז דא דארט, ס'איז דא אסאך בחורים that's for sure. ח', sorry ז', זאגט די, אה, so וואס איז מיט איינער וואס shave ט? so כ'ווייס נישט די תירוץ, אבער איך מיין אז דאס הייסט נתמלא זקנו, די ווארט איז אז ער איז לכאורה, ער איז צוגעקומען אז ער איז שוין, אז בעצם ער האט, ער וואלט, even though די לשון דאכט זיך וואס מ'זאגט איז גונה איז קנוי מגידל מיין איך, ניין? וואס איז די הנני מוכן דארט וואס מ'זאגט פאר יום נוראים? וואס מיינט עס דארט זקנו מגודל? ס'מיינט אז ער לאזט וואקסן צו ער האט שוין א פילע בארד? מיינט מסתמא מיינט לאזט ער עס וואקסן, ניין? אז ער האט א בארד, ס'איז נישט אמת. פאר ראש השנה, פאר די חזן אליין, יא. וואס זאגט ער? right, יא. יא. יא, so דאס איז די מעשה, פשטות יא, אזוי ווי זיי זאגן אז ס'איז נישט קיין פראבלעם. זאגט דער הייליגער מחבר סעיף ז', אם אין מי שם מי שיודע להיות שליח ציבור כי אם בן י"ג שנה, א 13 יעריגער בחור ויום אחד, מוטב שיהא השליח ציבור משיבטלו בשמו קדושה ויקדש, אז נישט דא א אנדערע קען ער פארשטייט זיך זיין די בעל ת. לכאורה איז א מין מצב. יא. אה. ניין, אויב ער האט א בארד האט ער א בארד. יא. יא. יא יא. ח'. זאגט דער הייליגער מחבר סעיף ח', מי שאינו בעל זקן, כל שנקרא בו שהגיע לכלל שנים, האט נישט גאר, האט נישט קיין בארד. כל שנקרא בו שהגיע לכלל שנים, עס איז צוגעקומען צו די יארן וואס ער דארף, שראוי למלא זקנו, נתמלא זקנו קרינא ביי, רופט מען אים אן, what? יא. אפילו האט גארנישט, יא, קיינמאל נישט געהאט אפילו א בארד. הלכך, בן עשרים שנה, ער איז 20, אף פי שאין לו זקן ממנין אותו. אויב ער איז שוין 20, וואס דעמאלטס וואלט ער שוין געדארפט, און ער האט נישט קיין בארד, קען מען אים אפילו אוועקשטעלן ער זאל זיין בעל תפילה. וכן אם היה לו זקן, אפילו מעט, קרינא ביי נתמלא זקנו, אם היה מבן י"ח ולמעלה. דאס הייסט, עס איז געבליבן אזוי, אויב ער איז 20, וואלט ער שוין געדארפט האבן א בארד ממילא, אפילו ער האט גארנישט, און פון י"ח, ווייל ער איז שוין אויך עלטער, איז אפילו א פיצי בארד. דאס איז שוין, קען שוין זיין די בעל תפילה, קען מען שוין ממנה זיין זיין בעל תפילה קביעה. שאין לו זקן, זאגט משנה ברורה כ ז, לפי גרסת הגרא, מסכת סופרים פרק י ד, עיין שם, יהיה תלוי דין זה בדין מיני הסריס המביא בסעיף ט', מ'גייט שוין זען סעיף ט'. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ט', סריס, יש אומרים שמותר למנותו אם הוא בן עשרים. א סריס איינער וואס קען נישט האבן קיין קינדער, יא, איינער וואס קען נישט האבן קיין קינדער, איז דא א יש אומרים וואס האלטן מ'קען אים מאכן פאר די. אויב ס'איז דא 10, אויב ס'איז דא 20. אויב ער איז שוין אנגעקומען צו 20 יאר אלט, so ס'איז דא אזוי, ס'איז דא איין, ס'איז דא צוויי מיני סריס, ס'איז דא א סריס וואס איז געשען, ס'איז דא א סריס איינער וואס מ'האט עס אים אנגעמאכט, בקיצור, אבער איינער וואס קען נישט האבן קיין קינדער, ס'איז דא סימנים אויף דעם, אזוי שטייט מער באריכות אין אבן העזר. So, איז דא שטייט אזוי, אז אויב ער איז שוין 20, דעמאלטס ווערט ער כאילו אפיציעל דערקלערט אז ער איז א סריס, איז ממילא קען ער קען ער שוין זיין א בעל תפילה. ס'איז דא אמאל איינער וואס איז בעצם ער איז נישט קיין סריס, right? ס'איז בעצם ער דארף באקומען סימני גדלות, און ער האט עס נישט, פשט איז נאך א קטן. אבער אויב איינער איז שוין אנגעקומען צו 20 איז פשט ער איז שוין א סריס, so ממילא פעלט אים נישט אויס קיין סימנים, ווייל אזא סריס האט נישט קיין סימנים. כ ז כ ח, סריס, היינו שנראה בו סימני סריס. דאס דאס האט א אינטערעסאנטע קול, איז דא ס'איז דא אז איך ווייס אז מען ער וואשט זיך ווערט נישט קומט נישט ארויס קיין הבל פון זיין גוף, בקיצור אזוי אינטערעסאנטע סימנים. די לאו הכא, כיוון שלא הביא שתי שערות אמרינן עדיין הוא קטן. אויב ער האט נישט קיין סימנים פון א סריס, סך הכל ער האט נישט געברענגט קיין שערות, זאג איך אז וואס איז א קטן? כמו שכתוב בסימן נ ה, סעיף ה, עיין שם משנה ברורה. משל, כתב, שאין למנות סריס דגנאי הוא לציבור. אויב איז א עכטע סריס, האט אפילו מיט סימנים און איך ווייס קלאר, זאל מען אים נישט ממנה זיין. בן עשרים, איז געשטאנען דא, אויב איינער קומט שוין אן צו 20, קען ער שוין זיין די בעל תפילה. די קודם אפילו נראה בו סימני סריס, פאר 20, אפילו מען זעט אז סריס בלאו הכי לא יכול להיות שץ, אפילו באקראי איז עדיין קטן. פארדעם איז ער א קטן ממילא קען ער נישט זיין די בעל תפילה. איד. זאגט די הייליגע מחבר איד נאך איין סעיף, יש ללמוד זכות, עס איז געווען א מנהג אין פלעצער וואס דארט האט א קינד געדאווענט פאר די עמוד, גייט מען זען דא צו מען קען דאווענען פאר די עמוד אדער נישט, יש ללמוד זכות על מקום שנהגו שהקטנים יורדין לפני התיבה להתפלל תפילת ערבית במוצאי שבתות. א קטן האט געדאווענט. ובמקום שלא נהגו כן, וואס איז וואס גייט זיין טאקע די לימוד זכות פארוואס זיי מעגן דאווענען גייט מען שוין זען אין משנה ברורה. במקום שלא נהגו כן, פלעצער ווי די מנהג איז נישט אזוי, אין לקטן לעבור לפני התיבה אפילו בתפילת ערבית, אפילו הגיע לכלל י ג שנה ביום שבת, אפילו ער קומט ער ווערט די 13 יאר אלט אין שבת, זאל ער נישט דאווען מעריב אין שבת. והרי עדיין אין לו י ג שנה, what's going on over here? גייט מען שוין זעהן אז ס'מיינט אז אז מ'האט געמאכט early שבת, דאס מיינט ער צו זאגן. תפילת ערבית איז מוצאי שבת אדער פרייטאג צונאכטס? פרייטאג צונאכטס. so ער גייט, right, ס'איז אביסל שווער צו פארשטיין וואס גייט דא פאר, איז יא 13 אדער איז נישט 13? so תירוץ איז ער גייט זיין 13 שבת, אבער דא דאווענט מען מעריב פון שבת פאר שבת, ס'הייסט early שבת. לאמיר זעהן. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ל', תפילת ערבית. אז וואס? אז דא פלעצער ווי זיי האבן געדאווענט תפילת ערבית מוצאי שבת. לפי שאין מוציאין את הרבים ידי חובתן. א קטן קען נישט, פארוואס שאין מחזירין את התפילה. ס'הייסט, ער קען נישט מוציא זיין די עולם, אבער מוצאי שבת איז נישטא קיין חזרת השץ, ממילא וואלט א קטן אפשר געקענט, רק שאמרו ברכו וקדיש, ועוד טעם אחרים, עיין בית יוסף, כל זה נדחק רק לקיים המנהג, דאס איז נאר לקיים המנהג, אבל הוא בעצמו סובר דאין נכון לכתחילה לעשות כן, טאקע ווייל ס'איז דא די חלק פון ברכו מיט קדיש, איז ברכו מיט קדיש פעלט אויך אויס אביסל אז מ'זאל מוציא זיין די עולם, אבער ס'איז נישט דא קיין געהעריגע כלי תפילה אנשטאטס די עולם, סך הכל דו זאגסט ברכו די עולם ענטפערט. במוצאי שבת, איז דא גראדע נאך א טעם. און די בית יוסף. ס'איז דא. יא, וואס איז די אנדערע טעם מיט די בית יוסף? די בית יוסף ברענגט פון די תשובות הרשב"א אז, לאמיר נאכאמאל דערמאנען וואס שטייט דארט, יוכל לעלות פון התיבה כפי שהתפלות בכי מדרבנן, אה, ער זאגט אזוי, וויבאלד א קטן וואס הגיע לחינוך איז אויך חייב מדין חינוך, יא? וויבאלד די אלע זאכן, די תפילות מיט די ברכי, די אלע זאכן איז נאר א חיוב מדרבנן, איז א יונגל וואס איז צוגעקומען צו די רבנן, ער איז מחיוב מיט חינוך זאל ער קענען דאווענען, דאס איז די שאלה. אזוי איז די שאלה, די שאלה איז נאר איז, אויב אזוי וואס איז די פראבלעם, פארוואס נישט, פארוואס זאל טאקע זאל מען נישט קענען, איז דא די שאלה איז אז אפשר איז ער צוויי דרבנן, ס'הייסט ער איז סיי א ער איז א מחיוב מדרבנן, און סיי די זאך וואס מ'זאגט איז א דרבנן, זאל נישט קענען יוצא זיין א בעל א בעל א נארמאלע מענטש וואס האט נאר איין דרבנן. okay, לאמיר גיין ווייטער דא. דאק שוין שוין אבער די תחילה אויב קיינער האט נישט אויב מען האט נישט דעם מנהג זאל מען נישט צושיקן קיין קטן מוצאי שבת. במוצאי שבתות היא הדין ערבית דחול אלא שמנהג נהגו באותן מקומות הוי במוצאי שבת. בתפילת ערבית איז געשטאנען אזוי אז איין לקטן זאל די רמ"א זאגט אבער א פלאץ ווי ס'איז נישטא די מנהג זאל מען נישט לאזן א קטן דאווענען אפילו ערבית טאקע משום ברכי שבה וידין שלא יפרוס על שמע מי שלא שמע ברכי בשחרית, און מ'גייט שפעטער זעהן וואס דאס מיינט, ס'מיינט אז ס'איז געווען אמאל פלעצער ווי מענטשן האבן כאילו געדאווענט אנשטאטס די אנדערע און מענטשן האבן יוצא געווען דורך יענעם, אויב יענער קען צוריקקומען שפעט, אזא מין זאך. דבאמת ברכי נמי מצוה היא כל הציבור לשמוע בשחרית וערבית, וקטן אינו חייב אין מוציא בזה. והראיה דיין, וואו איז געשטאנען די הראיה דיין? די הראיה דיין אין לו י ג שנה. איז נאך נישט די לעצטע פאל, וואס איז די פאל? זאגסט right, זאג יא, ער זאל נישט דאווענען פאר די עמוד, ווייל אפילו ער ווערט י ג אין שבת, ס'איז נאך נישט שבת, ס'איז נאך נישט, ער איז נאך נישט א גדול, what's going on over? זאגט ער רוצה לומר, במקום שנוהגין להתפלל של שבת, בערב שבת מבעוד יום, משום תוספת שבת, דאווענען פרי, און זיי דאווענען פרי וועגן זיי ווילן כאילו תוספת שבת, מכל מקום הרי עדיין לא נשמע לי לא נשמע למי לא י ג שנה עד ליל שבת, ס'איז נאכנישט געענדיגט זיין 13 יאר, ס'איז נאכנישט געווארן קיין גדול, שתוספת שבת אינו מועיל דינן שנות ימי הנער. דאס אז ס'ווערט תוספת שבת, שבת קענסטו אריינציען, אבער דו קענסט נישט אריינציען די די י ג שנה. so איך האב א גוטן שאלה, יא? איך האב געהערט פון א פון מיין פעטער א שש, ער זאגט אז ס'דא א יונגערמאן, ער האט יארצייט פון זיין זיידע, שבת וויל ער צוגיין צום עמוד, יא? ער גייט דאך אבער צו, אויב ס'איז early שבת, איז ער קענסט דאווענען, אבער ס'איז דארפסט דיך נישט push ן צו דעם ווייל דו האסט נישט יארצייט. נישט היינט האסטו יארצייט, מ'מעג דאווענען שבת פאר שבת, שבת איז עס נאכנישט טענה'ט ער. זאגט ער, האט ער געזאגט פאר יענעם, דו קענסט בלייבן דו קענסט בלייבן אויף דיין פלאץ, דארפסט דיך נישט push ן. זעט זיך אויס יענער האט נישט געקענט אזוי גוט דאווענען, נישט געהאט קיין קול נעים אזוי ווי נעכטן געלערנט. הא? so דאס איז האב איך דאס האט מען אים געפרעגט. ס'איז א גוטע, ס'איז נישט, ס'איז וואס איז די פראבלעם פון יעלה ויבא? ס'איז די נעקסטע טאג, so so ס'דא פלעצער ווי מ'זעט אביסל אזוי אביסל אזוי, אבער די בעצם דארפסט נישט גיין אזוי ווייט, שבת אליין קענסטו דאווענען, right? וויאזוי קענסטו דאווענען שבת? יא, אבער דאווענסט אויך מעריב. איך בין מסכים. איך ווייס נישט די עכטע תירוץ. איך נאר, ער איז געגאנגען פרעגן ר' שמואלי פירסט, מ'האט זיך געטענה'ט, אזעלכע אזוי קשיות אזוי ווי דו טענה'סט. ער איז געגאנגען פרעגן ר' שמואלי פירסט, ער איז א גרויסער רב אין טשיקאגא. ער האט געזאגט ניין, זיכער נישט, אוודאי יא, ער קען יא דאווענען, ס'הייסט אזוי ווי, אזוי ווי ר' אהרן טענה'ט, אזוי ווי נישט אנדערש ווי יעלה ויבוא, וואס מ'קען דאווענען יעלה ויבוא שפעטער. כ'ווייס נישט די ריכטיגע זאך, איך מיין די עולם גייט יא צו נישט אזוי ווי די מיין פעטער, פעטער געווען איז רבי אפרים טווערסקי, אבער שמואל פירסט טענה'ט נישט אזוי, שוין, א מחלוקת, מ'דארף מ'דארף פארשטיין די די ביידע צדדים דא, ס'הייסט בעצם איז נאכנישט יענע טאג, ס'קען זיין אז פון א תפילה איז נישט קיין ראיה, ווייל קען זיין די תפילות גייט אייביג טאקע אזוי ווי איך קען כאילו נעמען די טאג פריער, איך קען כאילו נעמען די קדושה פון די טאג פריער, סיי יעלה ויבוא, עס קען זיין סיי שבת. סא דאס איז מער פשטות זיין טענה פונעם ר' אפרים. ער טענה'ט דו קענסט אריינברענגען אזוי ווי מ'זעהט קען דאווענען שבת, אבער וועלכע טאג איז היינט, צו דאווענען די יארצייט האסטו נישט געדאווענט. אהער. אבל למתפלל בליל ערבית אחר צאת הכוכבים מותר לירד לפני התיבה מה שאמר בכל יום י ג שנה ויום אחד, ווען ס'שטייט אייביג י 13 מיט א טאג, לא שצריך יום אחד יותר, רוצה לומר שצריך י ג שנה שלימות מיום ליום, דארפסט נאר האבן ענדיגן די 13 טאג פון טאג צו טאג, לאפוקי חסרון מיט מקצת שעות, הילכך, ס'הייסט די טאג דארף זיין, ס'דארף שוין זיין די נעקסטע טאג, הילכך, מיד בתחילת לילה נתמלאו שנותיו והוי גדול. יא, ס'איז באוויסט די בר מצוה פשעטלעך וואס מענטשן האבן, צו ס'איז גאנצע שעות אדער נישט, די תירוץ איז ער קומט אן יענע טאג איז הלכה למעשה איז ער א גדול, אפילו נולד ביום ראש השנה קודם בין השמשות, נעשה בר מצוה בתחילת ליל ראש השנה של שנת י ד, און ער ווערט א בחור און ער קען צוגיין דעמאלטס צום בעל צו די תפילה און ער קען דאווענען. וואס אויב איינער איז געווען א ספק בין השמשות, יעדעס מאל whatever וועלכע בין השמשות איז ער געווען, יא ס'קען זיין ערב שבת let's say מוצאי שבת, העט מען אייביג גיין ביי די רייסעדיגע זאך העט מען גיין לחומרא אז אפשר איז ער נאכנישט קיין גדול. okay, א גרויסע גרויסן שכוח, thank you so much.